Хоккейла чӑн-чӑн арҫынсем выляҫҫӗ. Хӑравҫӑ хоккейла вылямасть. Ку сӑмахсем Ҫавал тӑрӑхӗнчи хоккеистсем пирки мар. Шайба хӑвалакансен шучӗ кунта кашни ҫул ӳсет. Пиллӗкмӗш хут Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Опытный поселокӗнче Александр Сорокин ячӗпе хоккей турнирне йӗркелеҫҫӗ. Спорт уявне ирттерме Опытный поселокӗнче кирлӗ инфратытӑм йӗркеленӗ. Пиллӗкмӗш ҫул кунта хоккей турнирӗ иртет. Пӑр ҫинче икӗ ушкӑн – Ҫӗрпӳ тата Опытный – вӑй виҫеҫҫӗ. Икӗ хапхана та пӗрер гол кӗртрӗҫ хоккеистсем. Малтан опытнисем, кайран ҫӗрпӳсем. Ҫапах та опытный ушкӑн ӑстарах пулчӗ. 3-1 хисеппе ҫӗрпӳсене парӑнтарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Ҫамрӑк хоккеистсене вара хоккей тумӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Ӑмӑртӑва Александр Сорокинӑн ҫывӑх тӑванӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех Пучах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ, хоккейпа кӑсӑкланнӑ.